Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh haa. Iya. Oha menyadi betemu baru kitai ba tusun ke 22 Ensera Nyandau Batu Ilau tu kujung ke agi menyadi. Nya alai kitai agi ngenang bala sida emparan ke ba menua tu Rumah Rundang. Sambut ora dia chukup manah menyadi tudah Nyandau mega udah nemu udah ngeleda ari pendiau iya ke ngelama tu. Nya alai menyadi lemai nya lebuh maya sida ke berandau deruai dia deh tu Rumah Rundang lalu nanya. Ngagai bala sida nya, iya kini agih pejalai kita ke bendar igat. Enggai nyadi ke ku enda nanya munyi nya. Meda kita ke datai bebala mayuh betubuh begetu. Ukai ke nya salah igat, nya ke manah gaga kami enti datai seikan apat ke menua tu. Pia ke Rumah Rundang bejaku. Nya menyandau lalu bejaku menyadi laban iya segi enda enda ngasuh bala menyadi bukai bejaku. Laban utai nya endang segi tentang pengidup iya. Beketu ketua iya, Nyadi, pendiau aku tu kesuba ka nitih ke orang ke naban ke indu benama Lamban. Tang ma aku nyu tepejuh, anyut ngagai menua kita ketegal ke taban ke bah tunggal. Pia ke tudah nyandau. Tu bala menyadi aku tu ngiga aku. Nya alai sida nyu lalu rembus ke menua kitu kelebih agi ngagai Jinggau mega engka udah atur iya ngenatai kediri empu ba menua tu laban tu menua Jinggau. Pia ku Nyandau madah menyadi. Laban sida serumah nya udah nemu iya segi anak uncha da. Nya alai orang gawa amat. Ben bendar sida lemai nya menyadi bepakai ke babi manuk semua laban utai ke bisi da. Orang gaga nyambut penatai sida iya. Apo iya nama kebuah dek begiga ke lamban enda igat. Nama tuju nya da. Ka penda munyi nya kami kena nemu. Pia ke terumah rundang. Bala re bukai nyu ngansak mega menyadi ka nemu cherita. Ika ti ku enda bekenya daya. Lamban tu ditaban ke munsuh ari menua sida iya. Nya meh aku tu tadi laban ke iya ke segi tudah ungkup aku meh nya kenu ko ini kami. Nya alai aku enda tau enda ngiga lamban laban aku ke patut begulai idup enggau lamban. Semina aku aja ulih ngiga iya. Nya alai pejalai aku jauh amat. Enggai nyadi enda degiga nya. Empai temu da endur nya igat. Empai aya segi amat empai temu. Nya ke ka degiga kami diatu. Pia da ku tudah nyandau. Nyadi orang bukai menyadi ke merening bala orang anak orang panggau. Segi rindu amat sida iya. Laban chara sida nya berandau bejaku begulai enggau sida iya nadai mayuh macham ulah menyadi nadai ga mega entu tak penyelai endar. Laban orang nya ke nyadi mensia semina tubuh besai, kering gamal sigat gamal. Nya aja ke penyelai. Nyadi pendiau ketawa begagai ragak segi sama baka mensia nya. Semina emparan tu aja mega. Pedis amat sida ka nyema ke menyadi. Nabi emparan aja udah berasai asai ke ngenggam batu ngenggam jari emparan. Haa iya menyadi. Ukai nadai indu dara menua nya merening bala anak orang Panggau menyadi apo munyi ku rimau bekengkang. Anang ngenyai ke mua aku aka pia ku iya ingat kita nya menyadi. Haa. Tak mukai menya ipak kitai wai pia deka jaku ukai ipak kitai nya wai. Orang Panggau nya dini kitai menua ulih napi orang nya. Orang bepangkat, orang benama. Pia dek ku jaku sekeda sinu man ninga nya menyadi. Haa. Nya alai semua utai lalu terang lalu dipadahka. Nya meh Tajing lalu bejaku ngagai tudah Nyandau. Aku ke enggau dek ngiga igat, aku enggau dek ngiga. Ni ka nyadi ngasuh dek kediri. Enda aya enda bekenya ukai bekenya. Ba senentang pengawa tu ukai enggai ngemai bala kita aya enda. Laban utai tu segi agi ulih giga kami. Tang laban ke penanggul ke nyadi alai ke bekenya. Pia ku tudah nyandau. Ya kemaya kita ka mupuk baru. Aku tu pemai aka aku emparan. Ti iya mupuk ku iya mupuk enggai nyadi enda mupuk. Nya meh tudah emparan lalu bejaku ngagai orang bukai. Nyadi aku tu beketu. Ko ati ku din enggai nyadi enda mupuk pegila. Laban lama amat utai tu udah, kitai nangi ke pengidup lamban, kelebih agi menyadi ku siku rimau bekengkang. Enda ulih lama iya enggau kitai. Laban iya enda tau enda ngiga pejalai iya empu mega. Pia ke tudah emparan bejaku ngagai orang bukai nya. Nya nemu ati menyadi. Nya alai nyu sepengelama sida berandau hari mega nyu majak malam menyadi. Dia deh tudah emparan lalu madah ngagai bala menyadi iya. Nyadi kami duai nyandau Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang. Ditu kami tinduk ba bilik besai, bilik tajing nya bilik tuai kami laban nya endang ari apai kami. Pia deh ku tudah emparan madah ngagai Jinggau enggau Bujang Kejang Labang. Nyadi seduai di enda tau enda bebilik Jinggau laban nya bilik seduai Jinggau menyadi diri menyadi seduai di Jinggau nya alai din seduai di ninduk kediri nyadi utai bukai nya pegila aku madah nama utai ke patut enggau utai ke enda patut. Pia ko tudah Emparan madah ngagai sida iya bebagi tubuh ninduk kediri empu menyadi aaa Kai enda nyamai rekung agi ka rekung menyadi tanda ngawa aku majak ke ensera kitai. Kira baya agi sehari tu menyadi ulih bensera agi ulih deras agi jaku. Ti kemari ensanus ooh pedih amat ku ka bensera. Nya alai hari mega malam menyadi dia da tudah emparan sepengudah orang ke tinduk iya lalu bejaku enggau tudah nyandau. Adi uji di nanya endu benang dini pendiau sida diatu. Ba ni sida diatu. Bah, iya nama endu benang suba enggau di ngagai Serinau dah. Enda enda udah tembu pengawa nya dah nadai agi dikira, pia ko Emparan. Diatu Serinau Seri uhh diatu benang mas Serinau enggau nama nya Selampai begiga ke menua endur naban ke sayu sida tiga diatu uji dinanya, pia ko Emparan. Bejaku enggau nyandau. Kebuah menyadi laban emparan ka ngasuh nyandau nguji ke tali ati. Enggai ke siku nya enda nemu ngena nya. Nya meh tudah nyandau ada nguji menyadi mungkul tali ati ngangau ke endu benang. Nadai bangat lama iya ke ngangau menyadi ada deka ngau nyut saut tudah endu benang nya. Diatu baru iya ulih nguna nya gaga endu benang menyadi. Ninga nyandau ulih ngangau ke iya idup meh nyandau pia ku jaku. Bala bukai mega ngumbai nyandau nya idup gaga sida iya. Nya nyandau lalu bejaku enggau endu benang. Dini kita diatu adi? Nama pejalai kita nama berita pejalai kita? Ii manah pejalai kami tu benung nuju menua ke ka naban ke eh ke naban ke sayu menua pengayau demong. Nya tuju kami. Nya alai pejalai kami tu agi jauh laban kami tu taja iya berumban tang kami tiga bejimat laban kami tiga ke indu. Pia ke endu menang. Bah enti nya pejalai ba ni endur diatu aku ka nemu ba dini endur. Pia ke tudah nyandau nganu menang mas. Ih ditu kami tiga. Benung ba langkau umai orang ditu. Tang nadai orang ba langkau umai tu. Tebukang tubuh orang ke bisi ba langkau umai tu ditu diatu. Iya nama kita tiga ngemerani kediri empu ba langkau umai orang dia dah. Ih kati ku enda deh. Hari tu nyudah lemai ka bemalam ditu pia ke endu benang nyaut menyadi. Apo nyelai enda bisi bukang tubuh orang dia nama. Eh, baka ni ku nya baka nya. Kada enda menua munsuh. Pia ku tudah nyandau. Ii menua munsuh menua ukai pen ka penda kami tiga bemalam ditu. Baru datai kami tiga tu ba langkau umai orang ditu. Tetujuh bukang tubuh orang ditu nya nadai pala memagang. Ka penda ngenat kediri empu ditu kami tiga ba langkau umai orang ditu. Pia ke endu benang menyadi madah ngagai bala nya tadi ngagai nyandau. Apo. Ni. Kitai lama enda enda ngenang pejalai sida nya sida tiga menyadi nya dia menua sida endu benang diatu ka napat ke menua bala sida pengayau demung. Benung mansa langkau umai orang ke bisi bukang tubuh mensia nadai pala. Tujuh tubuh ke dipeda tang nadai pala udah dipumpung munsuh. Enti kita ninga ba ensera rumping menyadi, aaa dia saut iya. Langkau umai nya meh ke endur sida benang mas diatu. Endur benang mas endur selampai ngian enggau serinau datai. Nya ba menua ke temu tudah Rumping. Nya alai Rumping berengkah ari saritu iya ngena tiun danji Panggau Libau menyadi laban iya udah rembus ba menua orang tu. Udah ka betemu enggau bala ba gerup danji Panggau Libau. Huh. Anang ninggalka ensera Rumping menyadi au. Haa. Ila kitai ninga Rumping begulai enggau bala sida endu Benang Mas. Nya alai leka kitai dulu pendiau sida endu Benang Mas nya menyadi. Kitai ngenang malam nya. Ba pengidup tudah emparan enggau nyandau tu menyadi. Nyadi tudah emparan ngali kediri empu. Sepengudah iya nemu berita, anak iya selampai ngian benang emas enggau serinau diatu benung ba langkau umai orang ke bisi bukang tubuh mensia. Reti nya tadi, bala sida endu benang sigi ba menua ke bisi munsuh. Nya meh tudah nyandau lalu madah ngagai emparan. Aka, bekeni ko atur tua tu aka. Pejalai sida benang mega pedis, pejalai aku mega pedis. Nya alai lama emparan enda bemunyi ninga jaku tudah nyandau bekenya. Aku mega enggai enda madah ke dia dik. Kami tu agi berutang. Nya menyut kenyit tudah nyandau. Ninga emparan nyebut diri empu berutang. Iya nama utang dah. Ih utang pala ah. Enam igi pala enda tau nak debai kami ngagai menua orang ke ditulung bunsu babi. Nya utai kena tau nak danjung kami pala. Nyadi ku runding aku tu tadi ka ngiga menua orang ke naban ke lamban. Sekira pala orang menua nya kena aku bebayar ke nya. Pia ke tudah emparan ga bejaku ngagai tudah nyandau. Apo aka iga nya bekenya. Nama alai di enda eeh dini di tetemu ke menua nya. Eeh adi iga. Ba simpang pejalai di ke masuk ke kanan suba, dia gasing aku enda ulih enda ulih madahka jalai ba menua nya laban menua nya dipayung bunsu babi dijaga dikemataka sida iya. Nya alai gasing aku mega enda enda ulih dia. Pia ke tudah emparan. Maya kami ke ngelaban pelama empai entu ngelaban endar sida iya. Nya ke dikira mega. Pia ko Emparan. Apo, kada enda dia endur menua Batu Ilau ku kenda ulih meda utai. Nya nya mih rumah panjai nya. Tang ku suba ka nadai meda rumah panjai dia. Nya, nya ku madah ke dik adik, enda semua mata orang ulih meda rumah panjai nya. Rumah panjai munsuh nya. Tang aku laban aku enda mungkal sida dulu. Nya alai aku empai ngapuska sida iya. Udah bedanji mega aku ka ngemai pala enam igi. Tang siti adik ku enggai enda madah ke dik. Sida iya mega bisi nyimpan indu ditaruh sida ba lubang batu. Ninga emparan ke nyebut munyi nya, nya nyandau nyemak ke diri empu agi. Udah dabas di lubang batu nya ka. Udah dik, udah dabas. Nadai aku meda lamban dalam nya. Udah diperesa di manah-manah ke lubang batu nya ka. Uhh. Uhh. Tak berumpas ke kami ke nama nya tadi berumban ke kami ke nabas nya dik. Tang ketemu kami siku indu dalam nya. Tau ukai lamban nya. Aku ngelala lamban. Lain gamah lamban. Pia deka tudah emparan. Bejaku enggau Nyandau. Enda puas ati Nyandau. Ni penyauh lubang batu nya daka? Kada enda agi bisi orang dalam nya. Nya madi enda enda berati ke nya laban kami ka berumban berumban ke hari ke pagi ka ngiga nuan. Sepengudah betemu enggau indu siku nya lalu mupuk kami enda ga berati ke ngiga utai bukai dalam lubang batu nya besai ga lubang batu nya. Pia ke tudah emparan nya memparan menyadi ngaru pala diri empu baru amat ga iya enda berati ke utai ke bukai. Nya. Eh sapa indu nya kini? Ya nama pejalai sida endu benang dah. Endu benang pen ngiga sayu. Ngiga sayu. Anak apai Andin ingat dia apai Andin. Nya digiga. Nya. Pia ku tudah emparan. Nadai aku nemu apai Andin. Enda aku nemu pia ku tudah. Nyandau amat enda suba menyadi enda ampit apai Andin tudah nyandau. Laban nyandau enda enggau ba menua makai mensia. Maya nya nyandau nyaga bala sida indai de emperan panggau lebuh nganjung Serinau enda enggau maya nya. Nya. Aaa enti bekenya ka beketu jalai kitai. Salah ga orang nyin laban orang nyin naban ke indu nya. Nyadi kitai tu beketu dulu atur pia ku tudah nyandau. Eh. Pedis, pedih ka aneguai aku nilik batu ilau ku dulu, ku nguji dulu. Pia ku tudah nyandau menyadi. Nya meh menyandau, malam nya iya lalu mansut ke menyadi nenggau batu ilau ba baruh bulan. Nunga panchar bulan. Lebuh tudah nyandau menyadi ke merening ngena batu ilau de baruh panchar bulan menyadi. Dia nyandau lalu tepeda ke ba lubang batu ke endur indu nya. Bisi dua rayuk tubuh orang dalam lubang batu ke dipadah ke tudah Embaran. Nya meh tudah nyandau lalu berumban nama kediri empu ngagai tudah Embaran endur duai gali. Peda dia ka. Sayau aku nadai meh nya. Amat dua iku tubuh dalam lubang batu nya ka. Perati ke di manah-manah. Perati ke tu. Pia ku Nyandau madah agai Emparan. Apo. Enda ku nemu siku agi. Nya kada enda lamban nya. Engka nya menua pengayau Demong. Pia ku tudah Nyandau bejaku enggau Emparan. Apo. Udah delawa meh menua nya ti bekenya. Nya udah delawa meh nya ka, tang tuju kita alai lanjur kitu laban kita ka enda tau enda betemu enggau aku. Engka agih ke ngambi aku. Iya sapa indu siku ke betemu enggau kami nya dah. Anang-anang nya ga sayu ke digiga. Pia ku tudah emparan menyadi bepelaba ke dalam ati iya. Nya. Akai. Ah, pedis mutar ke tu. Nadai pedis aka, nadai pedis. Enti nya sayu enggau lamban. Reti nya tadi kitai enda ibuh ngiga pala enam igi agi. Laban orang dia udah salah. Sida iya enda tau enda tumpuk tempuh kitai menua nya. Nang dalah kitai sekali menua nya laban menua nya ditulung bunsu babi. Nya alai sida nyelalai kediri empu. Tang enda semua orang dia jai. Bisi orang manah dia pia ko Emparan ga bejako. Ih ke manah temu kitai ke jai temu kitai. Ke engka ke jai ga bunuh kitai. Pia ko Nyandau bejako. Au nadai ngawa aku nguji nanya ini dulu nama utai ke patut dikereja. Pia ko tudah Emparan menyadi. Nya meh tudah Emparan ninga jako nya ada mungkul ai tali ati. Ngagai ini Kumang Panggau Libau tengah malam. Ini bisi ninga aku di ini pia ku tudah emparan ngangau kini Kumang Panggau Libau. Nya alai enda lama udah nya nyaut ini iya menyadi. Bisi uchu bisi ku ninga. Iya nama adu uchu pia ku tudah Kumang. Aa nya mih ini nyandau udah gerai udah temu kami. Tang diatu menua ke dipadah ke di ini ke endang enda ulih ditela nya menua dijaga bunsu babi nya ini. Semina mata orang ke pama aja ulih meda menua nya. Aa segi ke nya meh uchu nya ku ke madah suba. Kami ka nikal baru ini engka lamban enggau sayu ba lubang batu nya. Pia ku tudah Emparan menyadi madah ngagai Kumang Panggau Libau. Tang kitai enda nemu nama pekat jaku tudah Kumang menyadi au. Nganti kitai nyambung ila kitai nemu nama pesan Kumang ngagai Emparan. Nya alai, mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.